Banca Solidale per l'Infanzia, sostegno. No mola mica, eh? No mola mica. Bocaccino in panca. Qua è forte, un bel po'.